Kwraksalo Rajakhor Agulini Press Club o Joint Action Committee ni saktharmung bai khlaijakha kokthum panda. Pandao manjakha Joint Action Committee General Secretary Soilen Kumar Bru, Joint Action Rehabilitation Committee ni General Secretary Ananto Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. A kokthum pandao Joint Action Committee ni adongrok saka, bokni manthairokno twi 25th July salmario Omorpur Udaipur ni lahar mwthaknai surrender khlainairokni kaitham bodol hwnwi. Bokni manthairokni sanlaimungno twi no abohai samung bwtang yago naharjakha hwnwi. Government chwngno rubber rikha, 1 hectare rwmani kok tongmani, 1 hectare riliya, chwngno rikha, adha hectare khe rikha. Ebong borok kwbang hwnwi borok charta department no bagwi rikha, bagna laiwi tabuk joto department sob kisu clear khai paikha, block department, tak phano clear khaiya kho. Tamo tma tma clear khaiya kho hwnmani chini o, oko vacancy chara bo riya kho, ebong nini bera rang bo riya kho. Boni bagwi chwng bikhuk wngkha, mane chini beneficiary bo khub kosto khai thangma phaio, thangma phaio kosto wngbaikha. Boni bagwi jotono tabuk lam kasanani bagwi kosto tongbaikha. Songgothonrok. Hwnkhe o je demand, abo sudu o duita demand ya chini, aro jaga tongphio check dam. Check dam total koijon jani? 24 jon, olo pore Ompi, yo, 19 jon. Ompi 19 jon. Omo tal phano kuno siddhanto najak chini check dam beparo. Ebong agriculture chwng tei kaisa himma tongphio chini pump well ni. Chini retirees ni bagwi pump well chwngno rina nangnai hinwi. Abo rimani kuno tak phano chini kuno ullekh kwrwi. Omorpur agriculture ebong Omorpur RD block. O duita department e chini tabuk jekunu samung khai phano chini success wngliya. O success wngnani bagwi tabuk chwng press khailaikha. Khana soni bisingo 25 tarikh o jekhe phano chwng ama hosnai. Borokni total beneficiary bwswk? Ani total beneficiary tongmani ani sudu tongmani 214 jon tongo. Tabuk jora kai bwswk mankha beneficiary rok? Beneficiary rok tabuk jora je manmani no rubber mankha 225 ta rimani to. 225 ta rimani bisingo onek din somoi mote maliya wngwi thwibaikha chara. Khe boni vacancy rinai hinwi rihimani TRPC, PTG, Tribal Welfare. Borok jotono vacancy ripaikha do. Jara je thwimani bagwi ta. Hwnkhe Omorpur block ni tak phano riya kho. Tasara nini bera ni tak rang bo riya, bera bo riya. Block hwnkhe ta. Boni bagwi joto khuk wngbaijak. Chini songgothon ta. Acha, omo thwimani yagulo nok modo malaikha, Tribal Welfare bai modo malaikha? Malaikha. Malai bok tamo sa? Malai salaimani jar jar somoni thwi, kwrwi thwiyo, somoni bwswk thwi, bwswk thwiya, abo chini sibai dikha, abo chwng list rikha. Abono, aiphano borok rikha chwngno. Acha, lama kasomani le, lama le borok kasomani no? Lama Udaipur bai Omorpur ni majkhani kwcharo. Tamoni bagwi aro kasonai wngkha no? Sudu chini Omorpur, chini division se chwng obo ba. Chini division chwng kasomani se. Tei nokni je returnees rok, tei west rok, tei kwrwi sudu Gomoti ni simi da? Sudu Gomoti bo. Gomoti ni simi da nokni returnees ni borok rok tong? Yang bo tongbaio, yang ni to mota moti ma bai khna. Chini yang oro Omorpur kunu sa, kunu sa jaga o disturb. Ani bagwi aro kasonai ta? Aro kasonai. Bo dino kasonai norok? 25 tarik. Bwswk ta ni simi koisno, koita ni simi? 25 arambo khainai. Tongmani jodi hapang jodi riya, kok riya khe tam khainai norok? Kasoi tongnai hai? Riya khe chwng je mai hai tongnai se. Aro kasoi tongnai? Kasoi tongnai. Acha, nini mung khe tamo? Soilen Kumar Bru. Acha, nini je songgothon ni mung khe tamo? Ani songgothon khe JAC, Joint Action Committee. Koita songgothon tong oro? Oro tinta songgothon. Bo bo songgothon tong? JARC, DRMC, JACRC, tinta tongo. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.